executive governor of Edo State, a son of the soil. He grew up in Esan land. We welcome you home. Our prayers are with you. I'm not going to talk much because this is a victory rally. We are celebrating victory in advance. Look around. The victory is already sure. Our chairman has won. The vice has won. The 11 councillors have won. That is the message we have for the governor. Oyido mata e. Madawo obokian o. Esan wa ki aze obokian. Mare omo in Jesus' name. Amen. Kelly. Waro. Waro. Batio. Kelly. Kelly. You know what? Ele na go alu na. Ya ka vote na. Ya ka vote na. Ya ka vote na. Okay. So, on behalf of our leader, on behalf of the leader of the party, and the powers conferred on me as the state chairman, I hereby hand over the symbol of authority to our candidate for the 2nd of September local government elections coming up, Dr. Kelly and the 11 candidates. On the candidate man, this is the best so far. Is that not it? Clap for yourself. The Speaker of the State House of Assembly, Right Honorable Blessing Agbebaku, to speak with us. Honorable Blessing Agbebaku, please. PDP, do, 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 nye, nye, nye. I greet you now. Una welcome. As I see una here, my belle sweet. E show say na Uromi na im get PDP. Our governor come here today, and my chairman, Tony Azegbemi, wetin we come do? We come beg una, make una beg. On the 2nd of September, make we liberate Uromi properly, because we wan install the local government chairman for here, the chairman wey go dey close to the grassroots, the chairman wey go help market women, the chairman wey go help farmers, the chairman wey go help students, the chairman wey go help everybody for Uromi. Na im we wan give una so. The governor come here, he come beg una, say make una beg on the 2nd of September, make all of una vote PDP. Make una vote the PDP chairman and all the councillors. That's why we come here today. We know say Uromi no dey carry last. We know say una go do am for us as dem say make we do am. All of us dey here. Our deputy speaker too, e dey here. Make I thank una for the vote wey una vote for her last time to go to House of Assembly. And governor come do am, e come be say na she dey give deputy speaker for Uromi. So I wan thank una for the work wey una dey do for our party. We know say at the end, victory go be our own. Una do well. Thank you very much. Do, do, do. Okay. PDP. Wa wẹ awa gbobọ n'egbe wa. Ebe nọ wa rẹ Azagba. A da rọ ru evi ọna Azagba. Kere aki ne rọ wọ vwọ. Because ọkẹ bara re ne mi hia ye. Mẹ ye da ta ma wa nia. Ebi wa sa ye. Sene Dennis, mẹ ebi wa, ebi wa ra sa ye. Who you go vote for? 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 Ware obubu, wase, wase, wa kene se wa we o. Ene pieme. Matwe ware be. graduation of Idumota Secondary School. We are sending here Wadikere Amwena. The government, not Obaseki or Tokina do. Meno miwa Monzele, Ikeli, no me, be the councillors, Eleda Debame, Mwena. And the local government, who dey the government, you know, Olesi Keba, ba we Jesu, ba vote ni PDP, Adamie, aba Mikure Banyo, ba di dage mada ruromi biuse ache. Metwe ba rebe o. Du, du, du. Nye, nye, nye. Babulo. PDP. PDP. Your Excellency, with the greatest respect, I greet you, sir. I beg to proceed on the protocols, and I welcome all of you to my home, to my base. Your Excellency, you are welcome to Uromi, and I want to beg you, sir, that we will put our house in order so that in next generation you will reincarnate from Uromi. Because Esan Sevelimi. Thank you very much. Esan oye! PDP! PDP! Power to the women! Power to the youth! Power to the leaders! Power to chairman! Babu! Today, we are here for our chairman and councillors. Una know this man, Kelly? Una know am? Una know am pass me? Una know am pass me? And una know am well well. Na good man? Na better person? E go work for una? E go bring development? I go support am. Because na my friend. I know the man well well. Na better person. With him as chairman for this local government, and me as governor, na better dey come. Na better dey come. Because I know say the man go work for una. Even before now, e dey work. So na now when go be chairman, e no go work? So I beg una, September 2nd. We know say e go win, but we wan show them say na him be the chairman of this local government. Una go come out in full, to full force. Make una come vote for am. Make una show say na una bring am inside that office. Na una support am. Is that clear? Because once he become chairman, una go see wetin me and him go do for una. PDP! PDP! Kelly, my brother, speak to your people. Do, do, do. PDP! Do, do, do. Variobu, Your Excellency, I want to express my deepest appreciation, the confidence you repose in me. Thank you very much, sir. Wabulu, wabulu. Oi, vai beleve. Osadobla Aruki Denason, na bien September 2nd, megene Sunday, council ni ni bayo wadi jeme. Mera recall wa. We all will see the changes that will come through me. So that I don't bore you with too much of rhetoric. Onege na mega mero onege na yi ene vayo na river bulu. Na reme wa recall wa. Ame ero wa da river ke oyi. Only sacrifice I make. Ebo se sabore lu se lole. PDP. Arubulu. My respect to the state chairman of the party, our indefatigable Doctor Honorable Anthony Aziegbemi, please. Honorable, who is representing us, Ojezele, Sonny Ojezele. On behalf of our party leaders and teeming supporters, Southeast LGA headquarters, they hope may be the third or fourth coming of our His Excellency, because Ubiaja is there for him. Your Excellency, we have never failed PDP in Eastern South. Each time an election comes up, we always deliver. We will deliver even 100% plus in Jesus' name. I know what we are about to do now is a child's play compared to what is coming. And I'm trusting in you that you will deliver to us to the utmost. 100% for PDP. Especially now that everybody is happy with PDP in Edo State. I bless you. I appreciate you for coming. God bless you all. Thank you. PDP. Our governor, we don welcome you before. A lot of una no know say this our governor here, na Ubiaja here for grow up. Una know? Those wey no know, make una know now o, that he grew up in this place. So he identifies readily with us. He's here today to talk to us about the forthcoming local government election. We have it all wrapped up in Jesus' name. We don't have problems here. All we are asking is at the appointed time, but egbe ba idokere na do vote. Ibale ba ege anebe he. Ibale ege anebe. Uka idibo ni. Ọna wa le ekara, wa le ekara, mo bia bia e, we amere aroro, we awotore, ma me gbe gbo ria. Eh? Ove aze we na wotore, mo ve be gbugwe. So, ibale ba lo ye ke, oni ma le ge, at the appointed time, ibe aye lo le. So, ito na mama gbe, odibo. The bigger one is again now the governorship election. Again, ni, ima ye mu egbe, in Jesus' name. So, ba de va de nebe na me kwe me ba. Me mo se ba, mo re ka ba. Egi ba de ye ba de do poso, mo se ba do ka ba. All this we ask in Jesus Christ our name. Amen. Do, do, do. Do, do, do. I salute una. Ubiaja PDP, I salute una. Everybody for Ubiaja, I greet una. Today, we come here, come greet una. Our governor come here, come salute una. Come let una know say on the 2nd of September, as una fit do am before for our brother, Chief Ojezele, the Ikpenome, the first, una go still do am again for our brother Imadu Bello. That's why we come today, because this party na our party. Ubiaja na PDP, PDP na Ubiaja. I know say on the 2nd of September, all of una go troop out, come vote for PDP. PDP na be the greatest party for Africa. Na we dey, we no go leave am. Our governor go lead us to attain victory for this election wey dey come so. PDP na be the only party wey go move from ward to ward, unit to unit, to campaign to the people, to let the people know wetin we go do for them. Upon that, that's why all the time we dey always win, and we go win again. God bless PDP. God bless Nigeria. God bless Edo State. So, the candidate of the party for our local government for Esan South East, Right Honorable Louis Imade Bello, and all the PDP! I don't hear now. Esan oye! Esan oye! go talk to una whether una like am or not. Because I dey my hometown. Obioja oye! Esan South East oye! PDP! We dey campaign. PDP! Power to the people! Power to the people! PDP! Power to the women! PDP! Power to the youth! PDP! Power to our leader! PDP! Power to Louis! PDP! So, una, una know this man? Who is he? Una chairman? Super chairman? Super chairman? You go win election? So, una go vote for am? Ah, I thank una. Because una dey vote for my person. Louis is my man. Louis na my man. Na this local government I grow up, Ubiaza. So, I have a special love for this place. Now that I have a chairman I can work with. Now I don get chairman wey I go fit work with. Wetin go happen? No be development? No be development? We go do una road. All the streets. We go bring security. All the things wey una want, we start to do am. Because una get better chairman. You do for me, I do for you. You vote for him, I vote for you. So, September 2nd, come out, vote for Louis as your chairman, and I will do what you want me to do for you. I present your chairman, make him talk to una, make him tell una wetin he go do. Anything wey he say go do, I go support am. My state chairman, the man wey know road, state chairman wey sabi, the man wey dey carry last. Una say even if rain fall, una must come out. Governor oye! State hand, e no go spoil for our hand, e no go spoil for state chairman hand. So that after now, make I tell una, as una take the past 15 years, we go attend to una. Because governor don already give me the power for government. Una product go dey come market, una no go suffer road.